May asa ka, uy. Napasapasong ka mo. Atay, palayas na kayo. Ha? Di palayas. Asa na ka na siyo? Ay, nag-uli dito sa tuwa, ha? Ang dano kag-demand. Nami sa Bual. Alright guys, namin sa Malboal at namin nagstay sa Henan Beach. Sa dire Konching Slice Bread. Namin sa Konching Beach Resort. Awa, mo ni mga lifestyle sa mga mo ni mga lifestyle sa mga dato guys kanang mga chicken lang ano nya adto mi unya dito sa Kuan HK Beach Resort kay nag-order ko og sa kakuan dito. Inasa. Para kaon gig naong bo. Gusto mo gig naong. Could you be loved and be loved? Could you be loved? Hey, where are you going? Going to the beach. Wow. What are you gonna do there? Play. Play? What else? I'm going to swim over there, and I'm going to swim under deep because I'm good goggles. You're so bugera. Lord, I thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy, thank you for pain. It's a beautiful day. It's a beautiful day. No. Hey, what's up guys? We are here in Malboal eating lechon guys. Hi, say hi. Limuel ba? Nakaon na nyo. Awaw, di magkabas ang Hindi kanyo. ko na good. Diri rin magkabas. Ini dili magkabas. Oh. Puma Swede. Puma. Unsam din na buds. Pabasa ko ng buds bi. Unsa na po? Sa basta ni po. Sweetie. Swede lagi. Ingam mo ako. Puma sweetie. Puma Stuen. Sweetie. Lord, I thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy, thank you for pain. It's a beautiful day. It's a beautiful day. Dere dapito. Ay sa okay. Tadloy siya unsa buhaton siya gi. Yeah. Magkunsa ka na che, magkunsa ka. Ano mo Mura kag magbalita ba? Mura kang mabalita ako kanang Mura kang magbalita. Mura kang magbalita. Bugo. Nag-ana pa niya, nag-isa nag-lentol pa. Nayat na siya. Pagtugtog sa mo na, tugtog mo siya. Grabe kondisyon lang. Kondisyon kayo. Sobrang algan ba sa? Grabe pas mereka niya, mapasan niyo yung kabalingon niya. Sponsored. Wala, naray. Sponsored gapon. Butan ta lang sponsored. Shout out ko ni Nars. Dayupay day. Nagiya sa The Original Lechon de Malboal. Lami kayo balag ako kakaon. Wala na day. Napa magudo. Balag ko ko kakaon. Shout out Nars Dayupay sa atong The Original Lechon di Malboal, oh. Kita ka na? Makaon tanan, wala na yung nabilin. Salamat. And happy birthday. Bye. Thank you. Thank you. Old pirates, yes, they're a pie. Sold out to the merchant ships. Many times that they took I from the bottomless pit, but my hand was made me strong by the hand of the Almighty. We forward in this generation triumphantly. Won't you help to sing?
another song of freedom, 'cause all I ever had, redemption song, redemption song. Say hi. How many your name? Yeah, Pelila. How many your name? How many your name? Happy New Year. Happy New Year. How many your name? How many your name? What? How many your name? Huwag ka nang mawala. Kita sa bumati, tayo mag-away. Alis tayo sa kulay na mundo. Okay, ang sunod nga kanta is dedicated to our friend nga nag-birthday karon. Kung wala siya karon, wala sa Midareron. Okay. Para ni sa ato mga amigo na nag-birthday karon! More blessings to come and more money to come! Tot, kinanungan, labuan na to, itong bigas to. Labuan na po yung lap today. Yatag mo. Yatag si mo. Sa'yo ang pagkakas, sa'yo ang pulutan. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Sa'yo ang pulutan. Happy birthday! Sa'yo ang inumin, sa'yo ang pulutan. Happy birthday! Lamig kay sayo. Happy Mayo ako ni mo, Brent. Ilis ko kay mo kong leopard. Balong mo. Mag-ilis ko yung murkog lifeguard.